Былыр Аммаҕа Алтан Хотун диэн өлөн баран үөрэ буолбут дьахтар туһунан Саха сирин олохтоохторо үксүлэрэ билэрэ буолуо. Алтан Хотун туһунан үгүс кэпсээннэр, үһүйээннэр билиҥҥэ диэри элбэх сэҥээриини ылаллар. Алтан Хотун үөр буолан баран дойдутун ыһыаҕар сайын аайы көтүппэккэ илэ сылдьар эбит. Онон ыһыахтара өлбүт киһи ыалдьыттаах буолан курустук, үөрүүтэ-көтүүтэ суох ааһара үһү. Дьэ биир сайын икки доҕордуу уолаттар сүбэлэһэн, дьоҥҥо көстүбэт, ыһыаҕы мэһэйдэспэт, ол дойдуттан быкпат гыныахха диэн буолбуттар. Уолаттар иккиэн саастыы сүүрбэлэрин туола илик эбиттэр. Биирдэстэрэ кыралаан ишээмсийэр, ол гынан баран онтун дьонтон-сэргэттэн кистиир эбит. Доҕоро биир биллэр баай хамначчыта, сылгыһыт уола эбит. Доҕордуулар ыһыах ыһар алаастан чугас биэрэстэннэн эрэ ордуктаах ойуур быыһыгар дириҥ иин хаспыттар. Түгэҕэр куруҥах маһы мастаан быһаҕаһыгар диэри симпиттэр, уот оттордуу былааннаммыттар. Чээмсиэр уол доҕоругар ыһыах буолуон биир күн иннинэ эппит: «Дьэ, доҕоор, киһи буолар дуу, кии буолар дуу кэм-кэрдии кэллэ. Онон доҕорум дьэ буолларгын Мин этэрбин өйдөөн-төйдөөн уу дьулайгар умнубаттык хатаан кэбис, сарсын ыһыах, сүбэлэспиппит курдук баайбыт сүүрүүк аккын олох бэлэм гына түһүлгэттэн чугас баайаҕын, ыһыаҕар толуу буола турдаҕына Алтан Хотун кэлиэҕэ, кинини чиэстээн урукку сыллар курдук бастыҥ олоххо олордон, үрүҥ көмүс үрүүмкэҕэ арыгы кутан айах тутуохтара. Онуоха Алтан Хотун түһүлгэ дьонун кэриччи көрөн баран миигин ыҥыран ылан арыгытыттан күндүлүөҕэ. Мин арыгыны иһээт мэй-тэй барыам. Доҕорум эрэ буолларгын миигин сүгэн илдьэн аппар биллэҕэ быраҕаат отуллубут били бэлэмнээбит уоттаах умуһахпытыгар харса суох сүүрдэн тиийэн өҥөтөн сытыараар. Мин ол уокка хотуолаатахпына киһи буолбаппын. Дьэ онон бука диэн кытаатаар. Доҕорум толоруох буолан тылын биэрбит. Ыһыах буолар күнүгэр уолаттар бэлэмнээбит умуһахтарын уоттаах Оттубуттар, бэйэлэрэ ыһыахха тиийбиттэр. Ыһыахха дьон-сэргэ кэмэ суох мустубут. Ыһыахтарын аһа бүтэрэн Ыһыахтарын аһаан бүтэрэн аһылык саҕаламмыт. Дьэ бу кэмҥэ Алтан Хотун толору симэхтээх үүт кэрэ атын мииммитинэн бу тиийэн кэлбит. Кырдьаҕастар Алтан Хотуну көрсөн сиэтэн аҕалан бастыҥ олбоххо олордубуттар. Иннигэр ас арааһын тарпыттар уонна үрүҥ көмүс үрүүмкэҕэ арыгы кутан биэрбиттэр. Алтан Хотун дьонун-сэргэтин кэриччи көрөн баран били уолу чуо ыйбыт: «Бу арыгыны илдьэн ити уолга иһэрдиҥ» диэбит. Арыгыны илдьэн уолга биэрбиттэр. Уол эрэйдээх хайыай сүдэ эдьиийэ хотун биэрбитин кэнниттэн арыгыны иһэн кэбиспит. Арыгыны иһэн туймааран турар уолу доҕоро тута сүгэн илдьэн аттыгар Атыгар билэҕэ бырахта да атын тэһиинин төлө тардаат үрдүгэр миинэ түһээт, били бэлэмнээбит кутааларын диэки ойуппут ыһыах дьоно соһуйан эрэ хаалбыттар. Атын харса суох таһыйан муҥутуур ойутуунан дьэ иһэн доҕоро иһэ куталаах уотунан умайан ыарыытын тулуйбакка айа-дьайа бөҕөнү түһэрэ иһээхтээбит. Нэһиилэ тулуйан били умайа сытар иэннэрин кутаатыгар кэлбиттэр. Доҕорун сүгэн илдьэн умайа сытар уоту өҥөппүт уонна синньигэс биилиттэн кытаанахтык тутан турбут. Доҕор эрэйдээх кутааны өҥөйөн туран хотуо бөҕөтүн хотуолаабыт, хотуота барыта үөн-көйүүр эбит. Икки хараҕа уһулла сыһыар диэри хотуолаан баран дьэ кэҥээн киһи киһитинэн буола түспүт. Онтон алтан хотун түһүлгэҕэ аһыы олорон эмискэ аттыын бэйэлээн мэлис гынан хаалбыт. Ыһыах дьон олус диэн соһуйбуттар. Онтон ыла кэлиҥҥи сылларга ыһар ыһыахтарыгар алтан хотун көстүбэт, тыыннаах дьон сиргэни куттаабат буолбута үһү. Били уол кэлин ойуун буолан аатырбыта иһиллибэт, онно кэпсээн тоҕо эрэ саха дьонугар хаалбатах. Бу үһүйээни оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына элбэх сиргэ үлэлээбит, былыргы үһүйээннэри кэпсээннэри кэмэ суох билэр, билигин биһиги ортобутугар суох буолбут учууталым Николаев Николай Николаевич 1964 сыллаахха кэпсээбитэ. Серафим Федоров Суотту 95 сыллаахха «Эдэр саас» хаһыаттан.